Ayo sampai di channel Bagus CR, kita akan bermain Free Fire, game Garena Free Fire. Oke, kita akan bermain kita perang. Oke, sudah mulai game. Memasuki game burik 8 bit, sakit mata. Tapi ramai yang main. Haha, anjay malah. Teman kita mati anjir. Kita pakai senjata ini tuh. Ini apa nih, giliran di bos, tidur di kamar bos, di rumah bos, jangan di Free Fire bos. Teman kita nafsu biar bikin kepalanya meluncur dia. Anjir. First blood. M500 M8 headshot kena kepalaku. Kan udah dibilang kita dulu bentar. Kalah dia tuh. Dia kayak oh, belum tahu emot gua nih. Punya emot gua ini punya juga itu enggak punya. Ini punya gratis di. Oke, kita bermainnya di pinggir aja biar nggak mati. Haha, andai mabar. Bentar cover dia. Sampah. First blood. Bang, main kok nyampah bang. Bang. Bentar dulu bang. Biar bikin kepalanya meluncur dia. Headshot kayaknya. Kita revive teman kita dulu. Oh, harusnya kan tetap dulu. Mana kau? Pecahin kepalanya. Dia ngedang di sini. Boleh. Kamu ngedang di sini boleh. Kalau ngedang itu gak di kandang ya. Maaf kalau di kandang. Itu namanya kandang ayam, kandang sapi, kandang kambing itu. Kita pakai glue aja guys. Agak gregetnya itu. Mana nih musuhnya, nggak ada lewat nih.
bang, ngendok ya bang, kamu ngendok ya bang. Gak boleh bang, gak boleh ngendok bang. Hancurkan golnya bang, gak boleh ngendok bang. Gak boleh ngendok bang, gak boleh ngendok bang. Langsung keluar bang. Oke. Bikin kita ada luntur. Bang, jangan dok kita bang. First blood. Gak suka aku main ngendok-ngendok itu. Main kok ngendok. Ini dia musuhnya. Dia tuh banyak. Ini dia. Kok situ tuh lalunya ya depan dong. Itu mantap ya, mati dulu. Oke. Pakai shotgun aja deh, bikin itu. Cuk. Main ini saya bosan. Mana nih musuhnya, mana? Biar bikin kepalanya copot ya. Suara aku gak serak guys. Belum juaraan First blood. kamu itu jangan lari-lari di revive. Bagi lock guys. Oke, bagian lock. Kamu nembak nggak ada akhlak ya. Mari dikit pala kau. Itu dia makan selera itu. Aku kok dilawan, nggak mungkin ya. Hayu. Oh, ada lagi ya, belajar pasnya juga tas pas ada juga, tapi belum ada di Classic Rank. Hayu. Mari sini kau. Mari sini kau. Biar gue jangan kita mati. Terus kita bongkar. Kamu biasanya ada di sini. Oh, di atas boleh. Oke boy, ayo.
maju. Oke, orang 3 lawan squad. Oke lah, kita tutup video ini dengan baca bismillah. Oh, bismillah. Baca subscribe, picet. Kalau ada tombol merah-merah itu di picet, dan like and share video bagus JR. Oke, kita mulai tutup video ini. Bye bye.